Kastalatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritan anaadaw iti pagsasao ako nana. No napintas tarupam, nasaya at kumamet ti kaunggam. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Ay na, Clareng, Mideng, ininayadan nyo mat ati mangaan. Ay nang talaga akas to'y ang mga anak tatang, kasla soldado. Di na ngamin kayat ti agin na, tatang. Ha, anya, Api ngamin tay bagbagayo, at ti maudi amalpas amangan, aginaw. Oh, nangyaw, timbaga na, tatang. Ay, diyak kaya taginaw. Siyak manin tinaginaw itay bigat. Gatsang mo tinaglutaw. apay ay akas ta kayaw. Numamuan ni Manong Yureke, apag-apaan nyo ti panaginaw. Ay, ungkan na kayo ah. Diyak kayat ti agin na. Karkaro kanya ka. Uray makuton dagiti nanganan di talababaw. Sino nga'y kumati maungtan? Sika! Si kakit di ah. Ay basta, sa anak ang mapaginaw. O anya, nakainaw kayaw. Ni Claring ati pagdamagan nyo, tatang. Ni manang miding ah, apay asyak manon. Apay ay akas ta kayong agkapsat. Amoy matan adyak kayat ti agin inaw, tatang. Iso nga rod asyak ti para luto. Kat, asino nga'y ti para linis dito'y balay, para walis dita arubayan. Asino ti para luto iti kankanam, ah? Ay, basta, diyak kaya taginaw. Tatang, apay na puno di lababo iti inawan. Ay, daading mo man. Saan da kaya ti aginaw? Unay mo't dagitan. Ayan daya. Nasa padaan naturog. Hala, siya kung tiaginaw. Siya kuma, ngam nasakit mat dagito'y tultulang kao. Siya kon, tatang. Jakman amaw kadagi jay akakabsat mo. Si madut dametan nga aginaw itinanganan. Manong Ricky, intimplahan kan iti kapem. Nagyaman na, mideng. Ay na, bigbigat anak kasango ka manan dita computer mo, manong. Adang arot ipaspasambot ti bus ko. Sige. Agkapi ka pa'y manong. Wen, hindi sumlat na ditan. Nay, manong. Hmm. Adda ka-chat mo ah. Nakita mo gayam? Katuwa na. Kita man anaimbag ti picture na. Sana yun, uyawang tumanan. Ay. Na. Ay, wow! Black beauty ah, Manong Ricky. Una. Ay na, naglaing ka nagpili. Anya nga'y tinagan na. Inday. Inday! Saan napintas unay tinagan na? Ang napintas mo't kit di tilangana, Manong. Ah? Morena. Kat, girlfriend mo, Manong Ricky? Hindi na pa sinumbatan. Ay, Manong, yam-am mom to kada kami no agayan ayat kayon. Apay aya apag nakat aglamlam paso ah. Mapanak nga ro dita kusina. O, kita man, naglaman di nagbadakam. Ay, ungat ka lang ungat. Ay, saan ka magmag na ditoy? Ay, sa dino nga ro ti pagnak. Ay, kunamlan asino ka nga agsasaw. Saan kang ay ayaban amangan, makitam. Inakagtrabahon, tatang. Aganad ka anak kao. Ay, huwin kayam. Jigatan nyo iti sidaan nyaw. Ay na, unayin anagsingpet ka anak kao. Kakaiso na single pala da tao. Mga sawa kang aminin anak kao. Huwin, dandanin tatang. Oh, dagiti inawam. Nagadon? Ay kat inayon kon dagiti kaldero naglutwa. Diyak mainawan amin dagita. Nagado. Ha? Di mo ibagaan ni Manong Ricky ti aginaw inton sumangpad. Ay, nakababain kan kuanan. Ay, basta. Ay, di nakusi-kusilapan akasta. Basta aginaw ka. Diyak nga rod kaya. Ha! Makaammo ka. Nay,
Sika ti agin innaw, anak ka. Ay, wen tatang. Ay, masikura na kamangkit kita kadagiti inawan dito lababaw. Nagadaw. Kat kunak nga aginaw daklaring kan medeng. Bayan yon, siya kon. Sa inyo idan ariingin tatang. Ay na, nabanog ka nagtrabaho. Sa ita, si kapay ti aginaw dito'y balay. Sa nabalay tasan mata ng dagsenday ito ay trabaho. Una yindang ijay akakabsat mun aya. Tatang, iti mabiit. Mamamuyon taon, tinubyak. Ha? Ay, adan girlfriend mo. Adan. Ay na, maragsa kanak anak hangag iti dayta anak ko. Panawanan tapno mga sawa kan. Yes! Naginaw manan ni Manong Ricky. Maragsakan ka. At syempre Ay, di ka lang mabain. Nanganam, ipainaw mo ka ni Manong Ricky. Anyangay ko ma. Ay, sadot ka talagang aginaw. Uray mo't sika. Na, Miday, Claray. Adan girlfriend ni Manong Yurike. ha? Ay, kat, nasaya at ano adan? Ay na, sapay ko mata na pintas ti girlfriend na. Tagwapo ni Manong Ricky. Wala, guwapo lang arudan. Engineer pa ay. Amo ni Manong Yurike ti agpilay. Paray, girlfriend mo matgaya man inday. Ha? Nakaamuam. Ay, naamuan min adagos. Da kami pa'y mouth. Ay, paray, sigurado ka kaday ani inday ti kayat mau? Apay rumbang ka di pa apanunutak beta pare. Ninday ti special iti biyagaw. Sigurado ka? Wen. Nilang inday ti nakariknak iti pudno nga ayat pare. Aya. Wen. Iso ngayam amok ninday ka ni tatangkaw. Ken kadagiti kakabsat kaw. Agner-nervyosak mo't. Apay ko mga nervyos ka. Siyak ti makam mo. Suportaran na ka. Wen. Amudan a girlfriend na. Amudan Sige nga rudan. Kaya't kumot amam-amon dagiti pa kaikamanga. Yak kaya taginaw ko naklangarudan. Sige ka. Ipulong ka ni Manong Ricky. Ipulong naklaang Di namot amot ti agungot day chay. Di ipulong ka ni Tatang. Uray ni tatang, saan mo't nga agungot day chay? Reng! Day! Ni Manong, si Mang Putan. Nagsapan? Kita mo. Oh! At kadwa na. Ha? At bisita na. Tareng! Deng! Iso ti girlfriend ko, Ninday. Hello. Kumusta kayon? Lareng. Di nakman kinagan si kanini. Aksaw ka nga minan. Awan mo tibagak. Hello. Ni tatangay. Nakaturog. Sige, tayo nakriingan. Ay, sige ha. Tay sa ganak mo ti merienda. Tatang, agreeing kayo. Tatang, Oh, umayo kita ang di girlfriend ni Manong Ricky. Kas mo't gayam tilangan na. oh, anya tilangan Saan mo't gayam anapin tas unay? Sige, inakman kita Nagbayag mo ngay sa ganam deta merinda. Makauray ka kade. Manang miding, ginayuman ang samot ni Manong Ricky. Unsa? Ngamin, saan mo't unay anapin tas di nobya na? Wan, no idilig itilangan ni Manong. Talaga agwapo ti kapsat ta. Kasla saan dang agbagay. Nakaamamuan na nga tayo ti day di babae. Ijay samot igid ti baybay. Lareng, Mideng. Ayan nan nga, ijay merienda. Ay, umayan, tatang! Tintulod ni Manong yun ni Inday. Nangituludan na nga'y, tatang. Dita silin na. Anya! Wan, agyanon dito'y balay ni Inday. Anya mo't ni Manongan? Wen nga rod, nagwapo. Angang, kasjay mo tinayat na. Ay, saan ang mabalin?
Jak kayat day jing agbalin nga ipag. Ay, uray syakmat Jak kayat. Agin inayat da. Saan yu amabalin alap dan tirik nada. Oh, igupo mo day takapim. Tani maladaw ka ni ti trabaho. Sika, inday ng buhay ko. Ti kayat ko aming mingmingan sakbay mapanak at trabaho. Manong, Ay na. at tuyon ti kapem. Ay, intimpla ko ni Manong mo iti kapina. Ha? Manipod ita. Ni maanang mo nga inday ti para timplak iti kapek mi deng. Sika talaga. Kaya manipod ita. Isumutan ti aglutaw. Nalaingkat nga aglutaw. Saan ka day, sweetheart? Medyo. Agluto ak iti paborito. Tapno lumukmag ka. Ala, mapanakon. O sige, bye sweetheart. Ni, anya ngay aramidam dito ruwarman ng mideng. Nakalampaso akong, kan nakawalisak matan dito arubayan. Ingkamat agluton nakatugaw kakit din nakadikwatro. Di ka di madanhagan. Adda aglut-luton. Ni tatang, paglutwam di adda arthritis na. Ni Inday. Ni Inday, Wen, iso ka nun ti para luto. nalibre ka ano kasta. Sorry ka laangan, Klaring. Suluam taglampaso kan agwalis. Kan, asino nga iti para inaw. Si Kalata. Anya! Mangantayon. Ramanan nyo day ti linutok a crispy pata. Kanday to'y chicken curry. Ay na, italaang amakaramanak iti kastoy aluto Takasano, puro natnatang matilot-luto ni Manang Miding. Sana bali tanasustansya mo't tinatang. Ay, Klaring. Aginaw ka inton madamdama Malamangan tayo. At tugaw kan inday. Tagsasango tayo amangan. Ay, itimplaan kayo pa iti Diyos yo. Mabitlaan. Puno ka di daytoy amapaspasamak. Pudno, tatang. Ay na, nagsaya at ababain ni inday. Amangan no italaang mo't dayta Nabsugak Ay. Nagkunakan ka nga agtugaw ka. Kat kalkal paskuanangan. Agpalpaak pa yung Ay, aginaw ka. Addan agin inaw. Asino? Ni Inday. Anya? Kung aktumat ni Mingkan ka. Ay, nagsingpot mo't gayam ni Inday. Iso nga ita, makabuya akon iti TV. Nakasangpat ka maggaya man, sweetheart. Nakaluto akon. Mangantayon. Awin, tanay, mabisina kon. Nay, ada ka mat gaya ma Enrique. Uwin tatang. Nay, agboy-boya kayo mo iti TV. Ay, Wen Manong. Wen manong, ni Manang Inday amin tinagluto, kan naging naw. Ay, nagsingpot mo't gayam ni Manang Inday. Manong Ricky. Wen, iso tinangayatak kan ko nakita yaw? Nalay nga agluto. Kaya nagagat nga ginaw. Ada ipag yaw ang nagagat. Ada pa yan manugang ni tatang ang nagagat. Agam, da kayo adwa Ay, Saan aga po? Tada ni ipag yaw. Kat di kayo matin tumulong iti trabaho dito'y balay. Sapay nagpipintas kayo dyan, makakabsat ka. Agam, da ito'y titandaanan nyo Daytoy apagsasaot imulayo dita panunot yaw. Manong. Kunana. No napintas tarupam, nasaya at kumamet ti kaungkam. Manong. Iso at tumulong kayo no anyaman ti matrabaho dito'y balay. Makamu kayo no didakpat yan. Pumanaw kami dito'y balay kani ipagyaw. Itugot minitatang no di kay tumulong. Ay, Wen Manong. Di kay madanagan. Agsingsingpot kami kan ni Clareng. Wen manong, tulungan mi
amin ni Manang Inday kadagiti trabaho dito'y balay. Titan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo, anaadaw iti pagsasao, ako nana. No napintas tarupam, nasaya at kumamet ti kaunggam. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.